Kardom kadokave aphanta lapen media aphanta kardom lo hade. Lapen pini nelitum Phuloni constituency pen labangso media athengno, mane press meet vang nangkok alam athe la nangkelang dun atum an kethe keding lapen kadokave Karbi Anglong arat lapen APHLC kethe keding leader kedo-an aphan sitame aphrangsi kardom pajirlo hade. Lasi nelitum dak Phuloni constituency kedamtang tarik 30 arni la Luringthepi along Congress atum haladak meeting dolo, labangso amei along ke-ongdung APHLC pen ta labangso Congress a-party along chepa-okdun pusi media along ta klanglo, lapen ke penang Congress akorte atum ta lasonsi chipulo. Lapen ke nelitum kethekdam long ateng pulo tangte ladak abang ke kemanghu damji masi alam ave. Lapen ke non APHLC Karbi Anglong lapen NC Hills lapen kadokave atum aphanta laso abang ke manghu hedet nangji ma pusi neli mathadam. Pi apotlo ma pulote kedamtang MAC election ladak Congress a-party pen ke Dorsing Singnar lo, lapen hala independent abang ke dak KNLF along General Secretary Thong Teron matangte Rupsing Teron. Lapen ke penang an Congress along Ningjang Samse atum abang ke Dorsing Singnar along dolo lapen Ningjang Samse atum abang ke hala kopine Rupsing Singnar, Rupsing Teron alongsi independent along abangsi chepa-okdunlo. Lapen ke non abang ke arnisi ketheklongdam amohor ateng pulo tangte ladak ke hala Rupsing Teron along election apor kekroi atum abangsi ladak abang ke non arnisi tarik 30 arni abang ke Congress along chepa-okdun. Lapen ke ladak ke APHLC atum abang ke anut nat ta sitame ilitum thekdun longle. Lapen ke nelitum sitame arnisi nini aphrang pen Congress atum meeting doji pu nelitum arjulong lapen a-PS tin sitame labangso abang ke khobor chipilong. Laso ateng pensi a-PS tin pen sitame APHLC kekroi atum abang ke thekpon longle, manangte nangdunde. Lahenlo kadokave aphanta nelitum klar-et klardak alam kethanji pu abang ke la kadokave APHLC kekroi atum lapen kadokave Karbi Anglong lapen NC Hills arat aphan sitame isi Phuloni constituency president lapen nelitum APHLC ladak constituency committee ahin pen abang ke klardak alamthe kepachini kangtung alam abang ke lahenlo. Lasi la ahok he alam abang ke labang ke pupu atum sitame ardi piponpedet nangji, jitu party joining ba kekroi pulote hala ahok ahok atum aphansi paklangponsi kemeji ma pusi neli kadokave aphanta choningri pon ingtung. Lasi alamthe abang ke pini ilitum APHLC ke pi apotsi labangso Sixth Schedule lapen ke Autonomous State labangso chehang nangkok alamthe. Lalo pulote non nelitum Karbi Anglong labangso Sixth Schedule ahavar arlo non pusitame labangso khei aphan, longri aphan keraikom ave. Laso ajoksi ilitum a-Kathar sir abang ke la Sixth Schedule matangte Indian Constitution ateng pen ilitum aphan rat aphan pachinilo. Lapen ke atok ano sita dam pensi lapuson rat aphan thanlo. Laso party ke pulote ilitum Karbi akhei aphan matangte tribal akhei aphansi kachesong. Laso along abang ke nongno jopon tap jopon phru abang ke nelitum Phuloni constituency ahin pen abang ke choningri ponlo. Laso abang ke kevangji arni abang ke lahai pen tap kedet nangji pusi kadokave aphanta choningri ponlo. Lapen ke non APHLC keklem kedam nanglitum sitame theklonglo, kadokave rat sitame theklonglo, komat aphansi kachesong. Lapen ke APHLC non political power vangve ako pusitame kedamtang High Court pen sitame paragraph 27 ateng pen sitame la council along akimi voter list semar nangji puke High Court pen sitame order nangpitanglo, council atumsi klem kedo. Pulote lahai hui akam keklem komat aphan. Lapen non High Court sitame hearing bom do, re-election aputhak van nangji. Pulote lahai hui ke komat aphansi keklem. Lasi Karbi akhei matang de tribal akhei ilitum labangso Sixth Schedule ahavar ilitum Semson Sing Ingti labangso kevan a district a boundary ateng pen itum cherai nangji. Mangte itum alongle phelang sakuri bakuri cherai nangji pusi ilitum Kathar sir ke kabor-i. Laso kabor-i a party ke lake komatne aphan rai vongji, komatne aphan pathe vongji pu abangke kalilo ke. Ilitum Karbi Anglong arat akhei, Karbi do-an manangte tribal do-an akhei aphansi isi keraikom akamsi keklem. Lasi laso party aphan abangke anuttin sitame manghuhedet nangji, lapen APHLC akemang alongsi kadokave arat aphan, arat atum sitame ladaksi non kevangji MP election labangso bangphu kilik along, democracy labangso ajuddho along sitame APHLC a party a candidate aphansi ilitum ke kadokave arat aphan ta jokpon nangji ma pusi nelitum Phuloni constituency pen abangke kadokave aphan ta choningri pon tum. Lasi pini nelitum press kevang alamthe abangke lahenlo, klardak alam abangke labangke kadokave sitame manghu nangne, lapen nelitum APHLC arat atum sitame manghu nangne. Dak abangke ilitum APHLC political party pen le Congress kedun kali. Hala abangke kedamtang abangke Congress atumsi hala independent Rupsing Teron along kedun. Halaso atumsi non abangke puthot amethang ahemsi, ako amethang ahem chevangthu. Halaso bisar abangsi dolo. Lasi pini press meet kevang alamthe abangke van chalo. Kardom.